al maestro David Galeano. Pasami David Galeano. David Galeano, roikuaase mba'épa oiko acá la ñane ñe'ẽ guaraníme, hetaitéma ohendu che que arma, que fue arma para la guerra. Ñañepyrũmi la guerra del 70 y péicha mbykychotomía upéi jahasa este guerra del Chaco, la ñane ñe'ẽ guarani. Añete que ou que ñantendepaite. Oĩma, oĩma. Péicha jajapóta Amancio ha ñande paraguayo ñamañáramo ñande rapykue gotyo. Ymaite guive ko'ag̃aite peve oĩ peteĩ mba'e ñanembojoajúva, ñanembopeteĩva, ome'ẽva ñande pe teko. Ha oimeraẽva ko yvy ape ári oporandu jave Paraguáyre, péva pe mba'e osẽ tenondete. Ha péva pe guarani. Pe guarani ñe'ẽ oiko ñanendive ymaite guive ko'ag̃aite peve ha mokõive ñorairõ guasúpe pépe oĩkuri guarani. Oimeraẽ katuete umi ñanderecháva ha ápe ñaiméva ñahendu mba'éichapa Pe ñorairõ guasúpe, Guerra de la Triple Alianza contra Paraguay, oñepyrũ mboypytévo, umi oútava ñande ári, peteĩ mba'énte omondýi chupekuéra, okyhyjeterei pe guaranígui. Ha chemandu'a kuatiáre opyta Bartolomé Mitre he'írõ guare, ñande jajukaséramo Paraguáipe, jajukaraẽ va'erã guarani, he'i va'ekue. Ha péicha oñepyrũ. Ha ápe ko ñane retãme ñaime haguéicha guaranímente ñañe'ẽ. Upévape ndaipóri oñe'ẽ ápe inglés, francés, castellano-pe jepe avave guasu noñe'ẽi. Ha oñepyrũ pe ñorairõ ha oikévo ko ñane retãme, ajépa, ohasa rire umi mba'e guasuete apese Curupayty, Estero Bellaco, mayta umígui, oiko avei peteĩ ñehenói ojapo va'ekue Francisco Solano López, umi ikatupyrýva guarani ñe'ẽme ha he'i chupekuéra peguapy ñande ko'ápe ha pejapo chéve peteĩ achegety, mba'épa he'ise peteĩ abecedario. Ha pépe ohenói umi ikatupyryvévape. Ha umi apytépe oĩ va'ekue Luis Camino, nde Juan Crisóstomo Centurión. Juan Crisóstomo Centurión umíva. Ha ha'ekuéra ojapo. Ha pe arapykuerépe osẽ peteĩ kuatia haipyre. Opavavéva ko'ápe irundy oĩ va'ekue. Ág̃a peteĩpe ojepuruvéva guarani ha'éva hína pe kavichu'i. Ha pépe oĩ va'ekue heta tapicha ohaíva, umi apytépe oĩ va'ekue Natalicio de María Talavera. Ha peteĩva iñe'ẽpotýpe he'i mbohapy añarymba ko yvy ári ndaje oĩ ojoguáva ha'anga ka'i, jagua ha mbopi. Pedro Segundo el Ka'i, Bartolomé Mitre el Jagua, Venancio Flores mbopi la Triple Alianza-gua. Ha pe ojepuru, ojepuru, ojepuru ha ñorairõ oikohápe guaranímente oñeñomongeta. Che ha'e jepi opavavévape, jahasáramo, jajuvéramo pe ñorairõ paha gotyo, 1869-pe, Piribebuy-pe oiko pe mba'e huguyve akue, ijojaha'ỹva, ha pépe ojejukapa umi ñande rapichakuéra, umi omanombaite oñe'ẽhápe guaraníme. Ha oĩ va'ekue pe capitán Solalinde ohechávo omoite henondépe pe general João Mena Barreto oĩva kavaju ári, ha'e ohenói peteĩ mitã'ípe, mitã'i, papo ary quince años reko. Ha nohenói chupe inglés-pe, nohenói chupe francés-pe, nohenói chupe castellano, ohenói chupe guaraníme. Gervasio León, he'i chupe, Ejumi, ehecha pe kavaju arigua, ahecha. Ejapi ha ejuka ñandéve. Ha ojapi, ha pe ojapi haguépe hyeguýpe omano João Mena Barreto. Ha'e va'ekue el Conde Deu mborayhujára. Ha péva ombopochyve ombopochyve ha he'i opavavévape pembogue ñandéve Piribebuy. Ha peichahápe ojejukapaite va'ekue mitã, mitãrusu kakuaa ha pe ka'arupytũvo osẽ umi kuña, umi kuña pyapy, umi kuña mbarete ndoipurukuaái amboka. Ha'ekuéra osẽ garrote, liméta jekakue, botella ja'éva, ita ha ytaku rehe ha ombohovái umi brasileñokuérape. Sapy'aitérõ g̃uarã sarambi oiko umi kuñágui. Pe opávo pe ñorairõ osẽkuri peteĩ kuatia, el 7 de marzo de 1870, ha pe kuatiápe he'i queda prohibido el uso del guaraní en las instituciones educativas. Péva el ejército de ocupación omoĩ kuatia rehe. Ha upéi ou ñandéve guarango, anivéke eñe'ẽ guaraníme, nde ndejuruky'a ñeramo guaraníme, nemoñesũ hikuái, ndejurupete hikuái. Ha peichavérõ jepe opa pe ñorairõ ha umi kuña hemby va'ekue, pe 10% hemby va'ekue ñane retãme, pépe hetave kuña ha umi kuña ha'e Paraguái mopu'ãhare. Umía oñe'ẽ guaraníme, umía omongakuaa jey ha og̃uahẽvo pe ñorairõ guasuete ou va'ekue upéi, ha'éva Cháko ñorairõ, pépe umi kuimba'e oho va'ekue oñorairõ, umía oñe'ẽ jey guaraníme. Ha umía reheguare opyta ñandéve mandu'arã Emiliano Rey Fernández. Ha'e voi ñanerenói va'ekue jaha hag̃ua. Jatuvéke Paraguái og̃uahẽma ko la hora. Jahamíke jaheka Lucas Silva retekue. Ha upéi pe tuichavéva he'i el 28 de mayo de 1933 Estigarribia ombokopy kuatiáre ha he'i Paraguái ñe'ẽ, Paraguái ñorãirõha ñe'ẽ ha'e guarani. Ha hetaiterei mba'épe oñembohasa guaraníme. Guaranímente voi oje'epa. Ha upévante ñag̃uahẽvo ko'ápe, omomba'eguasúvo ko'ápe che irũnguérape, ha'esénte peẽme tuichaiterei mba'ehápe ñane ñe'ẽ ha chembovy'a ko'ápe, ko árape ikatu rehe ñanemandu'ami ha ñamomba'eguasu ko ñane ñe'ẽ guarani ojoapytépe ha heseve ñambotuichave hag̃ua ko ñane retã. Bueno, muy bien, excelente la participación también entonces el maestro David Galeano.